Хазматлой. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар хьалхара цо дина хилла тӀеман гӀазот ду хӀокху мархий баттахь. РитолгӀачу дийнахь Дала пайхамаре, цуьнан асхьабе дог хьастина долуш долу, тӀедогӀуш долуш долу де ду иза. Жансаьран шолгӀа хьажий хӀусамнана хир бу-кх хӀара. Хьаьжас вайна юкъарлонна, вай бер ял хир йолуш йолчу ледарлонна, вай шех хада ца луун дела, шех хӀотталийта дитина совгӀат ду-кх хӀара. Орца оьшучохь, хӀокху асандаре кхайкхича, иштта орцан ву шуна аьлла, Илсхан-Юртара-Хьаьжас витина хилла иза, шен цӀарах вирд дӀахьеха, иштта билгалвина Ӏелам нахах хилла. Уьш хьабохучу хенахь суьйдича цхьаьна соьца, уьш дӀа а са а долуш вайн дай, уьш гергарлонаш долуш хилла, цигахь гатте хилла елча. Ами меттиг олуш цхьа меттиг ю. Эцу охьавеана цигахь дукха ваьхнарш, шовхалла ма иза. Ӏарваха кхуза хилла, эццахь хилла. Аллаху, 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 Аллаху.